la cigale et la fourmi de Jean de La Fontaine. La cigale ayant chanté tout l'été, se trouva fort dépourvue là, quand la bise fut venue. L'insecte qui fait du bruit, ayant piaillé pendant toute la meilleure saison du monde, se voit fortement dans la dèche quand le vent, cette enflure, se tapane à cruste. Pas un seul petit morceau de mouche ou de vermisseau. Pas un seul bus qui casse les pieds ou de petits vers. Elle alla crier famine chez la fourmi sa voisine, la priant de lui prêter quelques grains pour subsister jusqu'à la saison nouvelle. Elle hurla qu'elle avait la dalle chez le termite son voisin, faisant l'escul de mon autre quoi graille devant Netflix jusqu'à la saison prochaine. Je vous payerai, lui dit-elle, avant l'août, foi d'animal, intérêt principal. Asi, promis, je te rembourse, avant, tranquille, fraté, parole de secours dura-t-elle sur la tête à son madrier. La fourmi n'est pas prêteuse, c'est là son moindre défaut. Le termite est radin, c'est bien pour ça que personne l'aime. Que faisiez-vous au temps chaud, dit-elle à cette emprunteuse. Nuit et jour, à tout venant, je chantais, ne vous déplaise. Chacal, tu faisais quoi pendant la canicule, demanda-t-il à cette gratteuse. Je faisais des nuits blanches, je chantais, ça dérange d'être d'orange. Vous chantiez? J'en suis fort aise. Eh bien, dansez maintenant. Ah, tu chantais. Ok, boomer, mais maintenant danse. La cigale et la fourmi de Jean de La Fontaine. La cigale, ayant chanté tout l'été, se trouva fort dépourvue quand la bise fut venue. L'insecte qui fait du bruit, ayant piaillé toute la meilleure saison du monde, se trouva fortement dans la dèche quand le vent, oh, cette enflure, se tapa dans l'incruste. Pas un seul petit morceau de mouche ou de vermisseau. Pas bzz, bzz, qui casse les pieds ou de petits vers. Elle alla crier famine chez la fourmi sa voisine, la priant de lui prêter quelques grains pour subsister jusqu'à la saison nouvelle. Elle hurla qu'il avait la dalle chez le termite son voisin, faisant la lèche-cul et demandant de quoi graille devant Netflix jusqu'à la prochaine saison. Je vous paierai, lui dit-elle, avant l'août, foi d'animal, intérêt et principal. Osy, promis, je te rembourse avant l'août, tranquille, fratrée, parole de scout. Jura-t-elle sur la tête à sa madrée. La fourmi n'est pas prêteuse, c'est là son moindre défaut. Que faisiez-vous au temps chaud, dit-elle à cette emprunteuse. Le termite est radin, c'est pour ça que personne l'aime. Chacun, qu'est-ce que tu faisais à la canicule, dit-elle à cette gratteuse. Nuit et jour à tout venant, je chantais, ne vous déplaise. Vous chantiez, j'en suis fort aise, eh bien dansez maintenant. Bon, je faisais des nuits blanches et je chantais. Ça te dérange, tu te déranges. Oh, tu chantais. Ok, boomer. Bon, maintenant, danse. Le corbeau et le renard par Jean de La Fontaine. Maître Corbeau, sur un arbre perché, tenait en son bec un fromage. Maître Renard, par l'odeur alléchée, lui tint à peu près ce langage. Maître, oiseau noir sur un végétal de type grand, perché, tenait en son orifice buccal un produit laitier. Vos amis pour la vie. Maître Chipper, par la senteur attirée, lui balança un super slam. Eh, hey, bonjour, monsieur du corbeau. Que vous êtes joli, que vous me semblez beau. Sans mentir, si votre ramage se rapporte à votre plumage, vous êtes le phénix des hôtes de ces bois. Ah ouais, oiseau, qu'est-ce que t'es bégé? Qu'est-ce que tu me sembles frêle? Voilà, je t'inquiète, hein, je te mito pas. C'est ton teint de voix, il se rapporte à ton élégance, mais t'es l'oiseau de Harry Potter, là, hein. Des gens qui habitent dans cette forêt. À ces mots, le corbeau ne se sent pas de joie. Et pour montrer sa belle voix, il ouvre un large bec, laisse tomber sa proie. À ces paroles, le poulet noir est grave heureux. Genre, vraiment. Pour montrer son talent, il ouvre sa grande gueule et lâche son produit laitier. Vos amis pour la vie. Le renard s'en saisit et dit, mon bon monsieur, apprenez que tout flatteur vit aux dépens de celui qui l'écoute. Cette leçon vaut bien un fromage, sans doute. Le pire ennemi de Doral pécho et dit frère, apprenez que tout lèche-cul vient à la botte de celui qui l'écoute. Cet apprentissage vaut bien un produit laitier. Vos amis pour la vie. Sans doute. Le corbeau, honteux et confus, jura, mais un peu tard,
qu'on ne l'y prendrait plus. La volaille, aussi sombre que les paroles de Damsos, s'entend comme un gros clown. Promis à la bourre qu'elle tombera plus dans le panneau. Le corbeau et le renard, Jean de La Fontaine. Maître Corbeau, sur un arbre perché, tenait en son bec un fromage. Maître Oiseau Noir, sur un végétal de type grand, tenait en son orifice buccal un produit éthylé. Vos amis pour la vie. Maître Renard, par l'odeur alléchée, lui tente à peu près ce langage. Maître Chipper, par la senteur attirée, lui balança un super slam. Hé ! Bonjour, monsieur du Corbeau. Que vous êtes joli. Que vous me semblez beau. Sans mentir, si votre ramage se rapporte à votre plumage, vous êtes le phénix des hôtes de ces bois. Wesh, oiseau, que t'es bégé. Qu'est-ce que tu me sens frais, voilà. Si ton timbre de voix se rapporte à ton élégance, t'es l'oiseau dans Harry Potter, là, des gens qui habitent dans la forêt. À ces mots, le corbeau ne se sent pas de joie. Et pour montrer sa belle voix, il ouvre un large bec, laisse tomber sa proie. À ces paroles, le poulet noir est grave heureux. Genre, vraiment. Pour montrer son talent, il ouvre une grande gueule et laisse tomber son produit laitier. Vos amis pour la vie. Le renard s'en saisit et dit « Mon bon monsieur, apprenez que tout flatteur vit aux dépens de celui qui l'écoute. Cette leçon vaut bien un fromage sans doute. » Le pire ennemi d'Oral Pécho est dit « Frère, apprenez que tout l'échecu vit sa vie à la botte de celui qui l'écoute. Cet apprentissage vaut bien un produit laitier. Vos amis pour la vie. » Sans doute. Le corbeau, honteux et confus, jura à mes un peu tard qu'on ne l'y prendrait plus. La volaille, aussi sombre que les paroles de Damso, se sentant comme un gros clown, promit, mais à la bourre, qu'il ne tomberait plus dans le piège.